the Idzi. A mae'n fynydd o gic gan y golwr. A mae di bwnsio. O, dros Ben Chris Mullock! A chredwch chi fydd, mae golwr yr hen air wedi rhoi Caerfyrddin ar y blaen. Y gol gyntaf yn Uwch Gynghrair Cymru yn 2019. A welwch chi ddim gol rhyfeddach y flwyddyn yma. Lee Idzi yn curo Mullock o'i gwrt i hun.